бисмиллахи рахманир рахим мээримдүү және райымды аллах Тааланың ысм баштап урматтуу мекендештерим мусулман бир туугандарым баарыңарга аллах тааланын тынчтыгын рахматын берекесін қалып саламдашам ассаляму алейкум арахматуллахи ва баракатух айлардын султаны болгон рамазан айынын акыркы он күндүгүндөбүз пайгамбарыбыз саллаллаху ва васалам рамазан айының акыркы он күндігінде дайым белім бекем байлап ибадат менен Түні уктабастан керек болса үй бүлөсүн бала чакасын ойготуп ибадат кылып жаратқанға жалбарып дуа кылып чыкчу эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үммөттөрү пайгамбардын жолун жолдоп биз да мына ыйык рамазан айыны кече эле чыдамсыздык менен күтүп жаткан болсок бүгүн биз акыркы он күндүктөрүндө балким ичинде миң айга тең болгон кадыр түндү өз ичине алган акыркы он күндүгүндөбү алла аллах табарак таала ыйык рамазан айында туткан орозоңуздорду қылған хайр эхсаныңарды садақаңарды зекетіңерді дуаңарды аллах таала қабыл қылған болсын урматтуу мұсылман бір туугандарым біздің кыргызстан ислам университетіне тиешелүү караштуу қыс құран курсыбыз бүгүнгө чейин кыздарыбыз апаларыбыз эжелерибиз карындаштарыбыз үч жүз төрт жолу кереметтүү курани каримди хатым фатиха сүресінен баштап нас сүресіне чейин үч 300 парак құранды үч жүз төрт жолу хатым кылышты кейін бүгін кийин бүгүн құран буюрса хатым куран дубасы кылабыз бирок дуба кылуудан мурда урматтуу жарым саат сиздер менен дуба жөнүндө жана ұйық рамазан айында эле дегелі дуаның қандай дубанын екендіген. ибадат қандай дубанын Аллах табарық аллахтабааа сүйгөн ибадаттардан екені жөнінді біраз баян қылғаннан кейін, иншаалланын хатм құран дұасын өтсек. Урматты мұсылман бір туығаным, Ғафир сүресінде жаратқан Алла Табары ғал кереметті құранда ва қала руббукум у дууни астаджиб лакум. 60-айят Ғафир сүресі. Ва қала руббукум жаратқан Раббыңар қожойыыңар Аллах Таала айтады. У дууни маған дұа қылғылар. лакум дұаңарга жоу берем дейді. Дұаңарды қабыл қалам дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам өзінің хадисинде ад, ад дуа Дуа бұл ибадат намаз сияқты, ораза сияқты, зекет сияқты, хаж сияқты ұлу ибадаттардан бирөөсү бұл дуа қылу екен. Жаратқанға жалбарып алақан жайып Алла тағалаға дардыбызды айтып Алла тааладан тілену, сұрану бұл дуа, пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам дуа деген сөз Бұл ибадат деген сөз дейді дуа кылуу бұл ибадат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка бир хадисинде аллах таала аллах таала үшін дуадан да сыйлырақ дуадан да жағымдырақ дуадан да жақсырақ ибадат жоқ дейді. аллах таала сүйгөн ибадаттарынын эң улуулардан бирөөсү ал жаратқанға жалбарып мұқтаждығымызды айту біздің қажетімізді айту, Аллаға мұқтаж екендігімізді алланың рахматына берешендігіне, мейіріміне мұқтаж болып, Алақан жай батақылу бұл, аллах таалага эң сүйікті болған ибадаттардан урматтуу мұсылман бір тууган сальмани фарси деген ұлу сахабалардан бирөөсү сальмани фарси мындай дейді, сілерді жаратқан раббыңар аллах таала уялчаак бенде жаратқанға жалбарып алақан жайып дардын айтып дуа қылған кезде аллах таала бенденин қолын құр қайтарудан уялат дейт урматтуу мусулман бир тууганым жараткан аллах табарак таалага біз алақан жай бата қылған кезде аллах таалага дардыбызды айтып жалбарган кезде аллах таала біздің қолымызды құр кайтаргандан уялат дейді бұл сахих хадис урматтуу мұсылман бір туғаным саубан деген улуу сахабалардан бирөөсү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бул хадисти жеткизет саллалаху алейхи дуа тағдырды Сізге келе тұрған бір балээ тағдыр жазылған нәрсені қайтара тұрған бир нерсе болса алда да дейді. дейт бенденин өмүрүнө береке бере турган бир эле нерсе бар екен ал ата энени сүйгендік ата энени жақсылық кызмат қылғандық ата энеге боорукердүүлүк Ал жақшылық қылу, атеңені қызмат қылу, жақындар қарым қатынаста болу, өміріңізгі береке бере тұрған дерсе. Ва инна лабд, лаю хұрамыр рысқа бізден бенде қылған гүне өсінің кесеп бендеге келе турган бир ырыск же оокат дейт алыстап кетет аллах таала сизге бере турган береке эмнеден качат экен үйүбүзгө баягы кыргыздарда бекерге мақалда айтпайт бир күн ынтымагы кеткен же уруш болгон жерден ырыскы канча күндүк жерге качат деген сыяктуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейи бул хадисинде бир бенденин кылган күнөөсүнүн кесепетинен ал бендеге келе турган ырыскы берекелер качат дейт Қайым деген ахмауал аалымдардан улуу уламалардан бирөөсү мындай дейт дуа бул эң жақшы дарылардан. эмненин дарылар бендеге жете тұрған балейлерге қарама қаршы ала тұрған ең ұлу ибадат бұл дуа екен урматтуу мусулман бир тууган ооруп калган кезде ошого карата вакцина алып жатабыз укол алып жатабыз ал эми бендеге бизге көзүбүзгө көрүнбөй турган бизге келе турган балелерге карама каршы болгон эң чоң улуу колдонула турган бул даба ал дуа экен урматтуу мусулман бир тууганым дуа кылган кезде бизге түшө турган бале же қайтарып береткен же көтөрүп берет же бізге келе тұрған бір қырсық жамандық болсо біздің дубабыздын берекесі менен ал жеңил болып келет ошондуктан фад дуа адуул бал дуа бул балээлердин кырсыктардын душманы қырсықтарды кайтаруучу нерсе дейт урматтуу мусулман бир тууганым кереметтүү курани каримди колубузга алып оқыған кезде бакара сүрөсүндө көптеген аяттарда эй мухаммад үммөтүң мусулмандар сенден сурашат ясалунака сенден сурашат эмнени кайрымдуулук кылайлы эмне жакшылык кылалы деген куль эй мухаммад айткын эң биринчи биздин кыла турган кайрымдуулугубуз жакшылыгыбыз кечиримдүүлүк дейт ошондой эле жетімдер жөнүндө сурашат жетімдерге эмне кылалык жетимдердин жашоосун оңдоо жетимдерди окутуу жетімдерге жардам берүү бул жакшылык эй мухаммад үмметің, сеннен сұраған кезде құл айтқын деп аллах таала пайгамбарга жооп берет рух э мухаммад үмметің мусулмандар рух жөнінде сұраған кезде рух аллах таалага тиешелі болған іштерден аллах таалаға таандык болған нәрсе, рух жөнінде аллах тааланы жақсырақ билүүчү жа аллах таала білет дегендей жауап бергін ошондой эле эй мухаммад үммөтүң мусулмандар арақ жөнүндө кумар жөнүндө сурашат куранда аят келет сурашат деген кул арақ кумар жөнүндө сураганда сен айткын аларда чоң күнөө бар -нас. ошол сураганда сен мындай жооп бергин жооп бергин деп келет бирок урматтуу мусулман бир туган мен эмне үчүн бул эй мухаммад үмметің сурашат жетімдер жөнінде қайырымдылық жөнінде рух жөнінде же болбосо арак құмар жөнінде сұрашат дегеннен кейін, аллах таала үмметіңе мындай жооп бергін деп жоопту аллах таала өзі айтат бірақ мен тоқталайын деген маселе бақара сүресінің 186 жүз сексен аят эмне үшін абүр ажы дуа жөнінде сүйлөп жатып эле яса өтүп кетти дебеңиз бұл мен ушуну түсіндіру мақсатында айтып жатам Бақара сүресінің 186 жүз сексен аятына келсек ve iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li ve yu'minu bi la'allahum Bakara suresi 186. ayet ve iza sa'alaka ibadi ey Muhammed bendelerim men yönünde senden soraganda bu yerde hurmatlı musulman bir köngül bur bendelerim men jönünde senden soraganda kul ayt degen yok Пайғамбар арқылы жауап берген жоқ. Фа инни қариб. Әлбетте мен аларға жақынмын. Фа инни қариб. Мен керек болса қан тамырдан да жақынмын. Уджи бу дауатад даи. Иза даане. Дуа қылғандар қашан дуа қылса, дуаларына жауап беремін дейді. Урматты мұсылман бір туғанım. Көңіл бұл. Бұл аятта Алла Табарак ва Таала дубаларына дуа кылгандын дуасына жооп берем деген аятта аллах таала меккеде мадинада дуа кылгандардын дуасын жооп берем же арафатта туруп арафатта дуа кылгандын дуасын жооп берем же мечиттерде отуруп алып дуа кылгандын дуасын жооп берем же болбосом жай намазда отуруп жалбарганын дуасын берем деген жок аллах таала дуа кылгандын дуасын качан дуа кылса дуасына жооп берем дейт урматтуу мусулман бир тууган бул аятты экиге бөлүп карайлы качан мені мен жөнүндө бенделерим мени сурасамен аларга уджибу дейт даи дуа кылгандын дуасына жооп берем качан дуа қылса қайда дуа қылса қандай акыбалда дуа қылса дуасына жооп берем дейді басқаша айтқанда урматтуу мусулман бір тууганым дуаның ачкычын саға берді алла дуа сенің қолың сен екінші бөлігі уджибу экинчи даи дуа кылган дуасына мен жооп берем бірақ ал бенделер де менің шақырығыма жооп берсін орозону қармасын арам жебесін адал жолда жүрсін намазын окусун жараткан аллах тааланын барлыгына ийман кжана менің барлығыма бірлігіме мен жөнөткөн пайгамбарыма иман келтірсін дейді алланың шақырығына жооп бериң урматтуу мұсылман бир сахабалар керек болса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары дуаның қандай берекелі ибадат экендигин керек болса жасаған тамағының тұзын да құдайдан сұрап экен аллахым жасаған тамагыбызга тұзымды бергін Тамағыма азық береке берген деп урматтуу мұсылман бір тууганым ал кичикей нерсеби чоң нерсеби бардық нәрседен алла тағаладан сұрағандық. себеп алар дуаны билет эле артынан жақсылықтан басқа еш нерсе келбейт дуба бир ғана жакшылыкты алып келет Дуа деген сөз биз мұқтаждығымызды улуу кудуреттүү зат алла тағалаға жалбару алла тағалаға дардыбызды айту ошондуктан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васаламдын Ұлу сахабасы екінші халифа Хазіреті умар айтат албетте сілерге жардам келет игілік келет биіктен аллах тааладан келет дейді. аллах тааладан жардам игілік қашан келет біз аллах тааладан жалбарып дұға қылып сұрансақ. Хазіреті Умардың бір сөзі бар Хазіреті умар айтатурматтуу мұсылман бір туған хазрети умар айтады мен қабыл қабыл екен бекен болбой екен деген ғамға қайғыға түшпеймін дейді. анын түйшігін тартпаймын ал жөнінде ойланбаймын аға сарсана болбоймун дуамның қабыл болуысы же болбосы жөнінде қайғы тартып ғам жеп ой жүгүртпөймүн кайгыга түшпөймүн Ойға чөкпөймүн дейт бирок мен дуба қылам бекен Дуа қылуды аллах таалама илхам бере бекен дуа бекен деген ғам қайғыға түшөмүн дейді. Егер аллах таламаға та дуа дуба кылууну насип қылған болса, албетте дуа қылуды насип қылған аллах ал дуаның қабыл болуысын да бирге берген дейді. Көңіл бір урматтуу мусулман бир дуамдың қабыл болуысы болуусу болбосуна қайғы тартып ой жүгүртүп тынчим кетпейді балким мен дуа қылалам бекен дуа қылуға аллах таламаға мага бере бекен деген дуа қылудың ғамын қайғысын тартам дейді. Егер аллах маға дуа қылуды насип қылса, дуаның артынан қабыл болуысын қоша берет дейді. урматтуу мусулман бир тууганым ошондуктан мен бүгін мені көріп жатқан, бүгін соцсеттер арқылу мені мени менен жатқан жаткан Ramazan ayının akır konkundu da siler için bir suyuncu. Kerek bosa siler menen meni baylanışıp Eri Nazar Murzağa. Aperatörüğe da bir suyuncu. Urmatı bir tugandarım. Ece karındaşlarım. Jana meni körüp O Uşu bizden zikir. Allah ta'ala ne istiyor. Keremetli Kur'an. bardın hadisi. Dinimiz yönünde mayekteşu. Bu bizden çoğuluşuzdu. Zikir dedi. Halakat zikir. Allah ta'ala ne istiyor. Bir çoğuluş. Oşan da çoğuluşta. пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан абу хурайра деген ұлы сахаба бул хадисти жеткизет Қайсы бир коом Алланың үйден болған бір үйде чогулушса Алланың аты аталған зикир кылына турган бир чогулушка чогулса алланын китебин окуса кереметтүү куран окуса пайгамбардын хадистерин окуса а жана өз ара аны бири түшіндіріп түшүндүрүп чечмелесе Құран баян қылысса, бәйін әхім өз ара. Андай чоғылышқа үлі нәзәліт алейхім сәкейіне. Андай чоғылышқа Аллағының бейпілдігі тынштығы түшет. Оға шәті мұр өз рахматы оларды аларды бөлі олады, төші олады. Ва хаффат үміл мәләйкі. Бір Алла Аллах таланың рахматы бейпілдігі емес. Керек бұс андай чоғылыштарға періштелер де келі отырады. Пайғамбары салаллахысын башқа бір хадисінде Алла таланың саякатчы периштелери бар дейт ал саякат кылып кайсы жерде аллах зикир кылынган куран окулган дуа кылынган чогулуштарды издейт экен да мына биз издегенибизди таптык деп ошол жерге келип отурат экен урматтуу мекендешим урматтуу бир туугандарым эже карындаштарым азыр силер угуп жаткан кезде ушул маселе угуп жаткан отурган жериңиздерде албетте силердин катарыңарда алланын сүйүктүү периштелери бар алар силер менен биргеликте жана ошондой эле бир гана периштелер ороп калбастан бейпилдик болбостон алланын рахматы жаап калбастан аллах таала асмандагы периштелерге силер менен сыймыктанат экен эй периштелерим кээ бирлери телевизор көрүп жаткан кезде кээ бирлери кино менен башка сериалдар менен алек болуп жаткан кезде кээ бирлер кайсы бир спорт менен кээ бирлер ушак айың менен алек болуп жаткан кезде менин сүйүктүү бенделерим мени зикир кылуу үчүн мага жалбарып дуа кылуу үчүн менин динимди үйрөнүү үчүн чогулуш деп периштелерге сыймыктанат экен ошондуктан кайым деген улуу аалым мындай дейт аллах тааланын рахматы ага жааган болсун кайсы бир чогулушта ушул төрт нерсе чогулган болсо топтолгон болсо ал жерге алланын рахматы түшкөн бейпилдик болгон периштелер оролгон Алла сыймыктанган чогулушта отуруп калсаң каалаган дубаңды кылгын ал дуба ал албетте кабыл болот дейт урматтуу мусулман бир тууганым сүйүнчү болсун сиз азыр мындай чогулушта отуруп жаратканга жалбарып дуба кылсаңыз дубаңызды аллах таала кабыл кылат гафир сүрөсүнүн алтымышынчы аятына кайра көңүлүңүздү бурам раббыңар аллах таала айтат Дуа кылгыла дубаңарга жоу берем дейт кээ мені көріп жатқан жаткан эжелерим карындаштарым балким балаңыз менен болған бір бар қызыңыз сізді укпайт келініңіз менен мамилеңиз начардыр же кошунаңыз менен же өмір жолдошыңыз менен же болбосом жұмыста жетекчиңиз менен болгон кейбір көйгөй проблемаңыз болуы мүмкін андай бола тұрған сіз сіз өзіңіздің зайыптығыңызды, айласыздығыңыз менен құдіретті аллах тағалаға барың аллах таала кудурети менен мээрими менен берешендігі менен сіз менен болот ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым Dua bul ibadet. Abi Sa'id al-Khudri radıyallahu ta'ala anhu. Allah ta'ala Abi Sa'id al-Khudri'den razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadisi yetkisi bunda dedi. Ma min muslimin yad'u bi da'vatin leysa fiha ismun ve la rahimin illa atahu Allah biha bir Müslüman dua kılsa. Birok dua kılgan kezde bir günöğünü tilevese. Bir günöğe jeteyin. Süt korduk kılayın. Cebol olsun cem korduk kılayın. же болбосо бир уурулук кылайын деген бир күнөө үчүн дуа кылбаса же туугандар менен карым катнашты үзүү жөнүндө дуа кылбай турган болсо ал адамдын дубасыга аллах таала үч нерсенин бирөөсүн берет дейт сиз дуба кылып жатасыз бирок дубаңызда бир күнөө жок күнөө арам нерсени тилек кылган жоксуз ошондой эле дубаңыздын ичинде туугандар менен карым катнаш үзөм же кошуна менен сүйлөшпөйм байкем менен мамилени үзем же куда кудагый менен мамилени үзем дегенде қарым қатынас шыла рахим туугандар қарым карым катнашты ниет болбосо андан башка жакшы тилек дубалар болбосо дубаңызда үч нерсенин бирөөнө албетте жетесиз Сіз сураган нерсени аллах тез арада берүүсү мүмкүн мисалы аллах тааладан сурадыңыз аллахым мага ийгилик берип ушу тамымды тезирээк бүтүрүп алайын же баламдын оорусуна шыпаа бергин деп дуа кылдыңыз аллах ошо дубаңызды тилегиңизди берип балаңызга шыпаа берип же үйлөнбөгөн балаңызды үйлөп же жуучу келбеген кызыңызга жуучу келип аллах таала дубаңызды тез арада берүүсү мүмкүн бирок ошо дубаңыз тилегиңизге жетпей калса дубаңыздын берекеси менен экинчи нерсе болуусу мүмкүналлах таала бул дүйнөдө унаа сурадыңыз же мандат сурадыңыз же бийлик сурадыңыз же тыйын тыпыр сурадыңыз жетпей калган кезде аллах тааладан сұрасаңыз ошол сіз дуа қылған нерсеге жетпей қалсаңыз, дуаңыз қабыл болбоды -бол деген маселе Алла аллах ошо сиздин дубаңыздын сақтап қалып калып акыретте о бендем арзыбаган алтымыш жетимиш жылдық сексен жылдық өмүрдү сен болмаған -бол -бол нәрсені сұрадың мына сенің дуаңның берекесі менен мен ал дүйнөдөгү жөнөкөй там үйде емес жаннатил фирдауста пайғамбар алейхиссаламга кошуна кылып сахабалардын жанында же хазрети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айш энебиз хади энебиздеин қошнасы болып жашоодо аллах таала насип кылуусу мүмкін. Ошо дуаңыздың берекесін аллах қияматта берет қабыр азабынан сақташы мүмкін. қиямат азабынан сақташы мүмкін, акырет азабынан сақтап, қыл көпүрөдөн жеңіл өтіп аллах таала дубаңыздын берекесин сактап акыретте берүүсү мүмкін үчүнчүсү же Сіз аллах тааладан сурадыңыз сурадыңыз аллах таала сұрағаныңызды бербесе мен дуа қылдым дуа қылдым бірақ тыйынга жетпедім тамға жетпедім жақсы ұнаға жетпедім деп қалуыңыз мүмкін өкініп бірақ құрметті мұсылман бір туған ошол дуаңыздың берекеси сізге сизге же жақсы жакшы көргөн сіздің жақыныңызға келе тұрған бір балээни аллах табары қайтарып жібереді екен Дуа асманға көтерілген кезде саға келген балээни баяғы адуа адуил бала дебедикпи дуа балелердің душманы деген сияқты душманга ошо балээлерге қарама каршы болгондо жана сизге жакындарга келе турган жаман кырсыктарды дубаңыздын берекеси менен кайтарып жиберет экен андай боло турган болсо аллах табак таала менин дубамды кабыл кылбады го деп өкүнбөң дуба кылган адам үч нерсенин бирөөсүнөн эч качан кур калбайт экен урматтуу мусулман бир тууганым бул жерде хазрети муса калимуллах аллах таала менен туурадан туура сүйлөшкөн муса алейхисалам фараон тарабыдан өте көп ызаларга душар болду бирок жаратканга жа аллахым мени жана мага иман келген бенделерди бул ферауындын азабыдан ызасыдан сактагын деп дуа кылды канча ал дуа кылган кезде жанымда харун амин мусанын дуасын кабыл кыл деп жалбар дуа кылып турду бирок урматтуу мусулман бир тууганым дубанын кабыл болуу дагы бир шарты дуаға шашылбайсыз тилекке каршы бүгүн биз өтө шашылып азыр эле сурасак абдышүкүр ажыны Біз соцсеттерде қарап айтты Дуаң қабыл болот деді. мен унаға жетейін дедім тыйынга жетейін дедім же қызыл диплом алайын дедім жетпей қалдым деп шашылбайсыз Дуаңызды бүгін сұрасаңыз ерте берип калуусу мүмкүн эмес же эртеден кейін же бір жұмадан кейін бәлкім бұл рамазандағы дуаңызды эи кийинки рамазанга жетишиңиз мүмкүн балким жылдан кейін бирок мен хазрети мусаны эмне үшін қоштым хазрети муса фирауындыга қарама каршы аллахым мунун азабынан сақта деген кезде бір арақор фирауын деген жоқ, кумарбаз деген жок ала. силердин улуу раббыңар менмін мен деп құдайлықты дааба қылған, фираындын жамандығынан сақта деп дуа қылған кезде кырк жылдан кейін аллах таала муса алейхисаламдын қабыл қылды. кылды шашылбайсыз жаратқанға жалбарасыз дуба кыласыз дубаңызды аллах таала албетте қабыл кылат могу хадисти угуудан мұрда урматтуу мусулман бір туған, мен сиздерди албетте біліп тұрам. أيغمرغ بالصلوات صل صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد أنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أبو هريرة رضي الله تعالى عن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سئمت فايغ من ضد يديه فايغمر سلام وصن من لم يسأل الله يغضب عليه ким аллах тааладан баса, аллах тааладан алакан жай бата кылбаса аллах ал адамга газаптанат дейді. ал адамға каарданат дейді. урматтуу мусулман бірті оған. жашоодо өзүңүзгө өзіңізге чийки ттен болған бир бендеден бир нерсе сурасаңыз кажетиңизди сурасаңыз ал жаман қачат. телефон жалсаңыз, телефонуңузду албай коет ал эми аллах тааладан сурабасаңыз аллах таалага алакан жай бата кылбаган алладан тиленбеген бендеден пендеге аллах таала газаптанат дейт алланын кандай берешендигин караң мээримдүүлүгүн абу хуайан аллах таала ыраазы болсун пайгамбардын моу хадисин караң урматтуу мусулман бир тууганжашоодо адамдардын арасында өтө бахыл болгон сараң болгон инсандар бар ушундай сараңдар бар пайғамбарымыз айтады эң сараң инсан эң бақыл болгон эң жадный болған адам саламдашуды да ассаламу алейкум деп салам айткандыга да бакылдык кылган сараңдык кылган адамдан сараңрақ адам жоқ дейді. урматтуу мұсылман бір тууган бір мұсылман бір тууган ассаламу алейкум алланың тыныштығы сізге болсын деп бір жақшылық тілегендерге де да, сараңдық қылған адамдан сараңырақ адам жоқ дейді. бірақ біздің хадисіміз уландысында бирок жашоодо эң ажыз болгон адам айласыз болгон адам аны жасай албайм муну жасай албайм ооба бир жумушту кыла албашың мүмкүн тамак бышыра албашың мүмкүн башкалар сыяктуу маселе айта албашың мүмкүн куранды жаттай албашың мүмкүн же башка бир жумушту кыла албашың мүмкүн бирок пайгамбарыбыз айтат эң ажыз адам қолыдан эч нерсе келбеген ажыздардын эң ажызы дуа кыла албаган адам дейт Дуадан да ажызсыңбы жүрегіңдегі қалбыңда ішкі дүниеңдегі дардыңды да аллах тағалаға айта албайсыңбы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам Бенде раббысына эң жақын болған кез саждада дейт құдайым буюрса біз дуадан кейін біздің сабактан кейін эки рекет намаз окуңда нафил намаз оқың Саждаға қойған кезде башыңызды ичиңиздеги дардыңызды төгің аллах тағалаға бардық дардыңызды айтың балаңызға өмір тілең иман тілең инсаф тілең өмір жолдосыңыз атың өчкүр арактан кутула албай жүрөбү көз жашыңызды жай намазга агызың урматтуу мусулман бир тууган жаштыкка баш койбай ыйлап жаш агызганнан дартыңызды айткандан ешбір пайда шықпайт. көздің жашын жаштыкка емес жайнамазга агызың да ішіңіздегі дардыңызды аллах таалага айтың кыргызча болобу ооба болот суба үч жолу тасбих айтқаннан кейін жүрегіңіздегі дардыңызды Аллаһым, менің өмір жолдошым тапқанын құмарға жумшайт атың өчкүр аракка жумшайт инсаф берші. ошону атың өчкүр арақтан құтылшы. балдарына жақсы ата болып берсінші. үй өзге бейпилдик берші. тынчтык берші. Иман берші. инсаф берші. урматтуу мұсылман бір тууган Аллаһым, ооруп жатқан апама оорууна шипа бергін. Оруды берген сенсиң шыпааны берүүчү сенсін. аллахым элиме биримдик берген, Иман берген. Эліме жеримди асмандан жерден келген апаттардан сақта, жаман қырсықтан сақта. аллахым эліме адилеттүү падыша берген. падышабызга туура бағыт берген. Дуа қылың жүрөгүңүздө дардыңызды айттың. жер бетинде мазлумдарга мусулман бир туугандарды Rabbim Allah, Peygamber Muhammed, dinim İslam degen için, kitabım Kur'an degen için, dininde cürgen için çapa çekip, hukuku tepselip çatkan bir tuğandarınız için, jastıka köze jaş ca ağızı jay namazda jaş tögüp Allah talaga dua kılınız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den daha bir hadisi, Anabi Hurayrata radıyallahu ta'ala anhu, kala sallallahu aleyhi ve sellem, сүйүктүү пайгамбарыбызга дуа саламдар болсун пайгамбар мындай дейт күчтүү болгон сергек болгон ыймандуу аллах таала үчүн сүйүктүүрөөк жана жакшыраак айласыз болгон зайип болгон бир мусулмандан дейт сага пайда бере турган ар бир нерседе кызыккын аракет Бирок аракет кылуу менен бирге алладан жардам сура жөн эле чуркай бербе эртеден кечке оокат деп эртеден кечке акча деп тирикчилик деп чуркай бербестен астабилл аллах тааладан жардам сурагын аллах таалага дуба кылгын ажыз болбо жана хадисте айтпадыкпо адамдардын арасында эң ажыз болгон дуа дуадан ажыз болгон адам деп аллах таалага ажыз болбостон дуба кыл бирок аракет кылдың дуа кылгандан кийин ниет кылган план кылган бир ишиңди сен көздөгөндөй болбой калса мындай эй мен мындай қылбастан мындай кылсам мындай болмок ушуну ертен қылбастан анан кылсам мындай болмок екен жакшы болбой қалды мындай қылса, мұндай, мұндай болмақ. эгер егер деген сөзді айтпағын сен әрекет қылғаннан кейін. дуба қылғаннан кейін. мойныңа болған милдеттерди аткаргандан кийин сен каалагандай болбой калса алланың тағдыры ушул екен аллах, аллах қалаған болды, бірақ мен бенде мойнума түшкөн нәрсені атқардым Алланың қалауысы ушул екен деп еле қалған андай болғанда мындай болот мындай болса мындай болмок екен деп егер егер десең егер шайтандын эшигин аша береді да ал эгериң ешқашан түгелбейді бірақ бирок эмне дейбиз жумушубуз натыйжасы кезде Алланың тагдыры ушул экен алланын каалоосу ушул экен дейбиз урматтуу мусулман бир тууган бейишке кирген инсандар дағы мындай дейді. аллах таала бизди бейишке киргизди бейиште жыргоо жашоону бердисебеб биз бейишке кирбестен мурда аллах таалага дуба кылат элекал мейірімді эң берешен зат тур сүресі 28 сегизинчи аят урматтуу мусулман бир тууган бейишке кирген кезде да жаннатылар эмне дейт экен биз жаннатка келбестен мурда аллах таалага дуа кылат элек ал эң мээримдүү жана берешен эң улуу зат бирок урматтуу мусулман бир тууган келиңиздер дуа маселесиде дуаның кабыл болуу шарттары бар адептери бар Дуаның қабыл болуу адептерин кээ бирлерине токтолоюн Дуа қылған кезде алихлс Қалыс аллах таала ихлас менен чин жүрөк менен дуа кылуу ошондой эле дуаның кабыл болу үчүн дуада биринчи альхамдулиллах аллах таалага мактоолор болсун санаалар болсун расул. Дуа саламдар пайгамбарга салават айтып аллах таалага хамд сана айтып ихлас менен дуа кыласыз ошондой эле дуада чин жүрөктөн ишенип дуам кабыл болот дейсиз шектенбейсиз урматтуу мұсылман бір туған, дуада илхах қайра қайра. Бір тилегиңизди үч төрт жолы. аллахым балама шыпаа бергин аллахым оорудан айығып кетсін, сақайып кетсін. Жаратқан аллахым себептерді барын атқардым. дарыгерге бардым дарыларын алып бердім. Бірақ аллахым шыпаа сенден шыпаа бергин Дуаңда қайра қайра айтасын. урматтуу мұсылман бір туған, дуа қылған кезде жаш баласы сыяктуу энесинен ыйлап жүрүп каалаганын алат сен да ошондой жараткан аллах таалага илхах қайра кайра жалбарасың ошондой эле дуа кылган кезде жүрөгүң башка ойлордон акылың бир гана аллах таалага дуаң менен жалбаруу аллах таала менен байланыш Дуа кылып жатып телевизор көрүү жок Дуа кылып жатып жана телефондо сүйлөшүү жок же башка нерсеге тамактын тузун көрүп кой ашканада эмне болдук? Дуа кылган кезде жүрөгүңүздө аллах таалагадурул калп ошондой эле жалгыз аллах тааладан сурайсыз жалгыз аллах таалага жалбарайсыз Дуаңызда мазарды кошпойсуз дарактарды кошпойсуз түрде мүрзөлөрдү ортаға қошпайсыз. ошондой эле урматтуу мусулман бир тууган дуанын дагы кабыл болуусу күнөөлөрүңүздү мойнуңузга аласыз айтасыз Аллах мен күнөөкөр бендемин аллахым энеден төрөлгөн кезде периштеден эч бир айырмам жоқ эле бирок канчалар күнөө кылдым бирок менин күнөөм канча көп болбосун сен өзүң айткансың Инна Мен рахматым бардық нерсенен кенен дегенсін. рахматым менің күнөөм эмне Сен Сен рахматың баардык нерсениен кенен болғандықтан. мен көргін. бендеңди кечирээк көргүнкүнөөмдү кечиргин Тілегімді, дубамды қабыл қылғын деп ошондой эле аллах таала берген нейматтарды елестетес. аллахым маға өмір бала чақа бердің аллахым ақыл бердің, Иман бердің, ислам бердің, Құран окууну бердің, Рамазанға жеткіздің. Қанша адамдар бұл рамазанға жетпей қалды, орозо тутууга мүмкүнчүлүгү болбой қалды, аллахым сен мага баарын бердің. аллахым мен сага шүгүр кылган бенде боло албадым нейматыңа шүгүр кыламын аллах таалам берген нематтарын көз элеске алып келесіз, жана ага шүгүр кыласыз ошондой эле урматтуу мусулман бир тууган дуа қабыл болу үчүн дуа қабыл боло турган кездерди изилдешибиз керек Қандай изилдейбиз урматтуу мусулман бир тууганым Дуа қабыл болу үшін көп сооп иштерди атқарамыз иншалла мен ер, бүгін дуа кылам эртең қолым қошынан бар пенсионер бар палан жерде ору бар ошо қолымдан келгенше элүү сом жүз сом болса жардамын берем бирөөгө ооз ачырам басқа қолдан келген бір жардамды ұзатуға сооп ішке ошондой эле урматтуу мусулман бир тууган дубаңыз кабыл болуу үчүн раддул мазалим мазалим деген сөз бирөөнүн акын жегесиз бирөөнүн жерін басып алған қайтары бересіз бирөөдөн тараздан алдағансыз ақыны қайтарасыз, бирөөдөн қарыз алып бермей жүрөсүз кайтарып бересіз бирөөнүн артынан гыйбат қылғансыз кешірім сұрайсыз бирөөнүн тұмшығына ұрып көзін көгертіп же мурдунан кан агызгансызбы барып ошонан адалдык аласыз кешірім сұрап разылығын аласыз ошо радул бирөөдүн акын кайтарып берип ыраазылык аласыз ошондой эле дуа кылган кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үч жолу үч жолу кайталайт эле бир жолу айтып койбосун аллахым балдарыма өзі өмүр бергин иман бергин аллахым балдарыма иман бергин аллахым балдарымды иман ислам жолында кылгын дуаңызды кайракайа үш жол қайталау жана дуаның қабыл болуу негізгі шарттарынан кыбыланы қарап дуа кыласыз телевизорды қарап отурбайсыз үн алгы сын алгы менен эмес урматтуу мусулман бир тууган кыбыланы карап жаратканга жалбарып дуба кыласыз ошондой эле дуа қылған кезде алақан жайып қол көтөрөсүз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассалам дуа қылған кезде алақандары мүрүнүн тушуна келчү екен. Кейде андан да зарыл болгон дуба кылган пайгамбарыз саллаллаху алейхи ассаламдын алақандары құлағының жумшагын тушуна келчү екен. Пайғамбар жамғыр талап истисха құрғақшылық болгон кезде пайғамбар ушундай дуа қылған кезде пайғамбардың чепкені түшіп, сахабалар й пайғамбардың қолтығын ағы көрініп қалат еді дейт пайгамбар алейхсам дуада ушундай жалбар дуа кылчу беле ошондуктан урматтуу мусулман бір туған дуада пайгамбар алейхисаламдын алақан жайған кезде алақаны мүрінің тушуна құлағының жұмшағына ошондой эле асыманға көтөрүп да дуба бар ошондуктан урматтуу мусулман бир тууган дуба кезде негизги да қол алақан жайып дуа кылуу Дуа урматтуу мусулман бир тууган қабыл болу үшін мүмкін болса дарат алып Дуа кылуудан мурда дарат аласыз Дарат алып дуа қылсаңыз, дағы қабыл болусына жақынырақ, жақшырақ. Дуаның негізі қабыл болу шарттарынан бирөөсү жеген тамағыңыз, ичкен суусундугуңуз тамак ашыңыз адалдан болуш керек адал деген кезде тилекке каршы кээ бирлер чочконун эти арам атың өчкүр арак спиртной нерселер арам деп ойлошу мүмкүн таразыдан алдап жетимдин акын жейсизби таразыдан алдап башка бирөөнүн акын жейсизби же болбосо сүткордуктан жемкордуктан алган акчаңыз бул да арам ошол арам акчага адал нерсени сатып алган кезде арам болуп калат дуба кабыл болуусунун шарты ичкен тамак баягы өткөн жемиш болсун ичимдик нерсе адал жол менен тапкан акча менен адал тамак аш болуш керек ошондой эле кийген кийимиңиз да адалдан болуш керек бирөөдүн бюджетке келген элдин акын урдап жетим жесирдин акын урдап же болбосо пенсиялердин акын урдап жалпы коомго келген элге келген жардамдан урдап жеп алып жардамга келген тамак ашты үйгө алып келип азык түлүк кылып алып жеп алып дуба кылсаңыз дубаңызды аллах таала кабыл кылбайт ошондой эле Дуада урматтуу дубанын қабыл болуусу күнөөнү дуа кылбайсыз казиного барайын кумардан акча утайын ейсіз. арам болған, күнөө болған нерсени ошондой эле тууган урук менен карым катнашты үзүү болгон дуа болбош керек дуанын дагы кабыл болуусу дуада бакылдык кылбастан ар бир мусулман бир тууганда Иманды эркектерге иманды аялдарга мусулман еркектерге мусулман аялдарга керек болсо айылдаштарыңызга бір бир туугандарга классташтарга жақындарға жакындарга өмір өмүр көптеген көптөгөн мусулмандарга дуба айрықша сізді алып алпештеп өстүргөн ата энеңиз тирүүлөргө ұзын өмір денсаулық соолук мүрдесі мүрдөсү кенен болсын. нурдуу болсун жатқан жери бақшалардан болсын ата энеге көп көп дуа қылу. жана ошондой эле илим аалымдарга уламаларга каарыларга дааватчыларга үгүт насаатчыларга урматтуу мусулман бир тууган аулияларга аллах таала жөнүндө жүргөн такбадар инсандарга аалымулааарга муфтий хазреттерге жана ошондой эле дин кызматкерлерине аллах таала ак жолду көрсөтсүн ак жолдон адаштырбасын арам жолду арам көрсөтүп арам жолдон арам ниеттүүлөрдөн алыс кылсын деп дубаңызда ошолорго көп көп дуба кылыңыз дубада урматтуу мусулман бир тууган айрыкча келиңиздер рамазан айында дубалар мустажап болот деп жатабыз азыр кыздарыбыз үч жүз төрт жолу куранды хатым кылган болсо хатым куран болгондон кийин куран хатым болгондон кийин дубалар мустажап болот айрыкча мазлум болған мусулмандарга дуба кылар мазлумдар кім раббым аллах пайғамбарым мухаммад дінім деген ісін, ислам деген үшін Иман ислам жолунда жүрген үшін жапа чеккен укугу тепселген мазлумдар мазлумдарға дуа қылу жер бетінде қайсы жерде болбосун албетте ыймандуулар бір туған дейт Бүгін біздің курсагыбыз тоқ үйүбүздө бала чакабыз менен жыргап отырамыз бирок тилекке каршы кейбір бир рамазан айында бала чакасынын жанында емес түрмөдө же башка бир жерде жапа чегип зулум көрүп жаткан мусулмандарга алакан жай бата кылың аллахым мазлумдарга жардам бергин залымдарды өзүңө тапшырдык аллахым раббым аллах пайгамбарым мухаммад диним ислам деген үчүн китебим куран деген үчүн жапа чеккен инсандарды аллахым өзүң колдогун өзүң жардам бергин деп мазлумдарга дуба кылың ар бир кичине нерсени чоң нерсени ар бир нерсени бул арзыйт арзыбайт дебестен ар бир нерсени аллах тааладан сураңыз ошондой эле дубаңыз кабыл болуу үчүн кайдыгер болбоң амир маруф туура жолго чакырың туура эмес жолдон тыйыңыз дубаңыз кабыл болуусу үчүн күнөөлөрдөн алыс болуң кылмыштардан алыс болуң күнөөкөр инсандардан алыс болуң күнөө болгон жерден алыс болуң арак ичилген жерден алыс болуң алланын наалаты каары жааган жерден алыс болуң ошондой эле дубаны кабыл боло турган кездерди да издешибиз керек аларды да мүмкүн пайдаланышыбыз керек Дуа кабыл боло турган кездер мына биз рамазан айынын акыркы он күндүктөрүндө айрыкча так күндөрүндө кадыр кечелери болсун түндүн үчүнчү бөлүктөрү болсун тахажуд намаздарында кыям тарави намаздардан кийин ошондой эле дуа беш убак намаздан кийин кээ бирлер намазды окуп шашып чыгып кетет намаздан кейінгі дуалар қабыл болады әр беш фақ беш уақыт фарз намазды окугандан кейін дуалар ошондой эле азан менен такбирдин икаматн арасындагы дуалар азан менен такбирдин арасында да дуба кылган бул дубалар мустажаб дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кеченин бир бөлүгүндө убакыт бар ошол кеченин ошол бөлүккө кайсы бир бенде дуа кылса анын дубасы мустажаб аллах кабыл кылат дейт азан уккан кезде беш убак намазга азанку айтылган кезде азан уккан кезде дуа кылың Bana bugün Allah'tan bizge bereket verip mekanımızda nöşörülüp camgır cavabı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nöşörülüp camgır cavabı kezdeki kez dualar kabul bulut deyil. Allah inşallah bu dualarımızı kabul kılsın. O şöndeyle Umra'da olsun, hacda olsun, Arafat'ta olsun. Dağı dua kabul buluturkan yerde Urmat-ı köngül bür. Oğru adamını kavar alkanı varas. Allah razılık için. Bir oğrugan bendeni kavar alır vargan kezde de bendenin başında turup dua kılır. Allahım eşfi, la şifa illa şifa yok. Şifa la yu kadro Ya Rabban nas azı bas. E Allahım bu bendege şifa vergin. Şifa verici sensin. Senin şifanla çoğur hiçbir şifa yok. Ya Rabban nas. E insanların Rabbisi azı bil bas. Bu kadar yetken kıyınçılıkta ketirgin. Oşan değil, oşal yerde özün için, baldarın için dua kıl. Oğrudu ziyaret kılı bargan kezde, oğrudun başındaki dualarda kabul bulat. Oşan değil, tüm de çoğu oy, oy kondunuz. Oy kondun kezde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünneti, ولكن يقولون لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بل. كلمة باروز لا يللا لا يللا لا يللا لا يللا لا يللا لا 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 الله لا الله ولا لا Аллахым балдарынды кетірген, Аллахым ішфейне, Аллахым аға шыпа берген, әлбетті ошол ұйқыдан тұрып, «Ла илах илла Аллах, вахдаху ла шарика, ла илаху л-мүлк, олау әлхамді, оху әлә күлі шайын қадир, әлхамді ла субхан Аллах» дегеннен кейін дуаңызды Аллах тағала қабыл қылады. Бұл дуа мұстажап, Аллах қабыл қылады тұрған дуалардан. Ошан дейл, егер түнді тұрсаң, дарат алдыңыз. Дарат алғаны екерекет намаз оқып, дуа қылсаңыз, әлбетті дуаңыз қабыл болады. Дарат الغنّان كين الله عليه وسلم نان كير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بول ينوس عليه السلام دن كتني جند لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بول دوانا يكتب دوا الغن كزده مستجاب الله تعالى دواعنز ذا قابل ошондой эле дагы дуа мустажап алла кабыл кыла турган дуа кабыл болуна турган жерлерден бир тууган бир мусулман каарыган ата болсун эне болсун бир адам жан берип жаткан кезде ал жерде жан алуучу периште бар периште анын жанын рухун алып жаткан кезде ошол жан берер кезде ошонун башында туруп дуа кылган дубасы мустажап ал жерде да дуа кабыл болот ошондой эле урматтуу мусулман бир тууган дубанын негизги башыга кайра салам дуа кылуудан мурда аллах таала сана айтуу пайгамбарга салават айтуу аллах тааланын 99 тогуз ысым кооз айтып Дуа кылган дуалар мустажап болот ошондой эле арафат күніндегі дуа, рамазан айындагы дуалар мұсылмандар алланы зикир қылған чогулушта мана азыр біз зикирде отырамыз ұшыл чогулуштагы дуаларды аллах таала қабыл кылат хатым куран куран оқылған жерде Тарау оқылған жерде дағы кімнің дуасы қабыл болады, урматтуу мұсылман бір туған мазлумдун жоқ жерден ұқуғы тепселген ақ болып тұрған жерден ақсыз болып қараланып құр доомотко душар болып тепселген мазлумдун залымға қылған дуасы мазлумдун дуасын алла таала қабыл кылат ата эненин балдарга болған дуасын алла қабыл кылат ата энени сүйгөн сыйлаған бенденин ата энесине қылған дуасы ата энени сүйгөн ата энени сыйлаған балдардын ата энесине мейірімді болған балдардын дуасын алла таала қабыл кылат орозо тұтқан адамдын ооз ачар кезіндегі дуасы қабыл болот әділетті падишаның дуасы қабыл болады әділетті падишаның дуасын алла таала қабыл кылат ошондой эле даарат алгандан кийин و المسلمين رضوان بيشقنا مصغ ذهارات اللهز براء ذهارات الغناكين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وشهد أن محمدًا عبده ورسوله كلمة فمن قال ذلك في غمرة كمدة كم الدعاء هو العبادة дуа бұл ибадат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ад-дуа. Имандудың құралы бар екен. Имандудың құралы қылыч емес. Имандудың құралы автомат эмес ыймандуудун ең чоң құралы бұл дуа екен. урматтуу мусулман бир туған. Кейбір бир байлығы, байлыгы болуы мүмкін. Бірақ мазлумдың раббысы бар Жаратқан аллах таалага жалбарып мазлум дуа қылған кезде ыймандуудун құралы дуа дейді. Dua önündeki mesele Allah Teala bağırın ardı uğuçu bendelerden kısın. Ukkan ayet hadiske amal kılığı nasip etsin. Dualarınızı Allah Teala kabul kısın. Hürmatlı Müslüman bir tuğan Joğur da Kırgızstan İslam Üniversitesi'ne karıştı Kur'an kız Kur'an kursumuzda, Enelerimiz, ecelerimiz, karındaşlarımız, kızlarımız kelimetli Kur'an'dı Fatiha suresinden başta Nas suresine çeyin. 300 parak Kur'an'dı 304 yolu tolluk oku bitişti. хатым құран қылышты азыр иншаллах хатым құран дубасын кылуудан мурда жогоруда айткандай дубалардын қабыл болуш бір шарты Дарат алуу дедік. Дарат менен болса қыбланы қарап дуа кылабыз дедік. иншалла арада 5 минут уақыт беремін андан кейін қайрадан түз эфирде жолығып хатым құран дуба кылабыз ассаламу алейкум ва рахматуллахи уа баракатух бисмиллахи рохмани рахим мээримдүү жана ырайымдуу аллах тааланын ысы мен баштап урматту мекендештерим мусулман бир туугандарым жараткан аллах т тааланын кереметтүү курани карими 304 деп жаттым эле азыр эфир бүткөнгө чейин дагы эки жолу хатым эки хатым куран бүттү жалпы үч жүз алты хатым куран бүттү жогоруда жана хадистерде айтылгандай кубланы карап алаканды асманга жайып жараткан аллах тааладан жалбарып дуба кылып суранабыз хатым куранды аллах та кабыл кылсын хатым курандын берекеси менен аллах таала элибизге жерибизге биримдик ыйман инса таи туура багыт берсин ооруп жаткан мекендештерге аллах таала ооруларына шыпаа берсин мекенге келген илдеттен аллах таала тезирээк кутулуп кетүүнү баарыбызга насип этсин урматтуу мусулман бир тууганым Kerimetli Kur'an-ı Kerim'de, hatim Kur'an'dan Kur'an'da Fatiha Suresi'nin cana İhlas Suresi'nin okuandan ki in, bir gelip dua kılavuz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا احد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. الحمد لله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اللهم لك الحمد كله اللهم لك الحمد كله اللهم لك الشكر كله اللهم لك الشكر كله аллахым барды хамды саналар сен үшін. аллахым шүгірлер өз сен үшін. аллахым хамды олар өз сен Шүгірлер өз сен хатта тарда. аллахым сен разы болғын болгонго чейин хамды сана айтауыз аллахым сен разы болгондон кийин мақты олар саналар хамды сана айтабыз аллахым сен разы ыраазы кейінді хамды да хамду санаалар сага арнайбызаллахым бізге ислам динин бергениң үчін саға шүгірлер болсын. аллахым бізді мусулман қылғаның үчін саға шүгірлер болсын. وَلَكَ الْحَمْدُ hamdü Allah'ın Allahım bizge iman bergenin için şükürler olsun. Allahım bizge iman bergenin için şükürler olsun. وَلَكَ الْحَمْدُ بِالْقُرْآنِ bil Allahım bizge Kur'an bergenin için şükürler olsun. Ve lekel hamdu bi khatmil Kur'an. Allahum khatm Kur'an nasip kılğanın üçün şükürler olsun. Allahım lekel hamdu kema hadaytana lil İslam. Allahım bizde İslam dinine bağıt bergenin üçün, İslam dinini bizge bergenin üçün sağa şükürler olsun. Allahım lekel hamdu kema allamtana lil vel Kur'an. Allahım sünnetti Kur'an'da bizge üyretkenin üçün Allahım sağa şükürler olsun. Allahım Kur'an'da sünnetti bizge bergenin üçün. Allahım Kur'an'da üyretkenin üçün Sünneti üretkenin için teşekkürler olsun ya Rabbel Alemin. Ve a'antena ala li khatmil Kur'an. Lekel hamdu bil Kur'an. Allah'ım sana hamd sana alar olsun. Bizge Kur'an bergenin için. Khatm Kur'an'da nasip kılganın için. Allah'ım ahina ala al Kur'an. Allah'ım bizde, elimizde Kur'an menen caşağı nasip etkin ya Rabbel Alemin. Kur'an menen bizi caşağı nasip etkin. Vamitna alal Kur'an. Kur'an menen ölüünü nasip etkin. Kur'an yolunda ötüdü nasip etkin. Allahumma şerrifna bi şerafati hatmi Kur'an. Hatmi Kur'an'ın şerafati menen Allah'ım alakanca Allah bata kılgan bizde baruzda şerafatı kılgın. Ve azimna bi azamati Kur'an. Allah'ım 306 hatmi Kur'an'ın ulu uluğu menen alakanca bata kılgan cemaatı uzdu, eli uzdu, ya, Rab ya аллахым хатым болып, болуп өз үшін бақтылы болып, сүйініп тұрған сияқты бізді құрандың берекеси менен құрандың бақты менен бізді бақтылу кылгын я раббаа аламин хатым курандын бақтысы менен элибизди жерімізді бізді бақтылу кылгын я раббал аламин ve adibna bi Kur'an. Allah'ım bizde Kur'an adabı menen adeptendirgin. Kur'an ahlakı menen ahlandır, ahlaktandırgın. Vahdine bi hidayetil Kur'an. Allah'ım bizde biz bata elde, eldi Kur'an'dın hidayeti menen, Kur'an'dın bağıtı menen tuğra bağıtka baştağın ya Rabbel alamin. Ve adib evladena bi Kur'an. Allah'ım Kızlar uzdu Kur'an'dan ademi mi ne ya Rabbi alamin. Baldar uzdu kızlar uzdu adep terin Kur'an adepi ya Rabbi alamin. Allahümme zeyyine bi ziynetul Kur'an. Allahım Kur'an'dan kozduk menem bizde koz kılgın. Kur'an'dan ziynatı menem bizde ziynattandırgın. Ve akirimne bi karameti khatmul Kur'an. Khatmul Kur'an'dan kerimeti menem bizde kerimeti usilu kılgın ya Rabbi alamin. Ve şerrifne bi şerafeti khatmul Kur'an khatmi Kur'an'ın şarap menen bizde şarapatı okulgun ya Rabbel alemin. Allahümme cahil Kur'an'ına fi dünya karina. Allahümme kerimeti Kur'an'da bu dünyada biz menen bizge yol başçı kılgın. Bizge bağıt kürsetken yol başçı kılgın. Vafil fil kabri mu'nisa. Mürzede bizge yol doş kılgın. Ve fil kıyameti şafi'a. Kıyamette Allahümme tutkan oruzlar uzdu. Kerimeti Kur'an'da bizge şefaatçi kılgın. Ve ala sıratı nura. Allahümme kıl köpürü biz de bizde nur, Kur'an'da bizde nur kılgın. Kur'an kıl köpürü biz de bizde çeçeli ölçü Ve ala sıratı delile, Allahım sırat köpürü biz de bizde çeçeli ölçü kılgın ya Rabbel e alemin. Ve ila al khayratı kulliha delile ve imama. Cakşılıkta bizde başta ölçü kılgın. Bardık cakşılık işi Kur de Kur'an'da bizde başta ölçü kılgın ya Rabbel e alemin. Allahümme Rabbena teqabbel minna, innaka entes semil alim.

улуу Құрандың хатым құранның берекеси аллахым бізге береке берген. anne ya rahim. Ey merhumdu bizi keçir ek örgün. Günelerizi keçirgin ya Rabbel alemin. Allahümme innena nuhib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahım biz paygambar düşüyoruz. Muhammed aleyhisselam düşüyoruz. Allah al din düşüyoruz. Allahümme ala sünneti. Allahümme hine ala sünneti. Allahım paygambardın yolu binen nasip etkin. Allahım paygambardın sünnetin tiril bizge cardan bergin. Paygambar kürsetken yol nasip etkin. Allahümme hşurna аллахым пайгамбар менен пайгамбардын жамаатында кыяматта тирилүүнү бизге насип эткин пайгамбарыбыздын желегинин астында тирилүүнү насип эткин я раллахым кыяматта пайгамбардын шарапаттуу колудан шарапаттуу көлчөсүнөн суу ичүүнү баарыбызга насип эткин аллахым пайгамбардын шарапаттуу колудан пайгамбардын каусар көлүдөн суу ичүүдү баарыбызга насип эткин я рабба alamin ve amitna ala milleti habibina sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber'e ümmet bolup Peygamber'e dua salamlar olsun. süyutu Peygamber'e ümmet bolup ötüdü nasip etkin ya rabbal alamin peygamberdin ümmeti bolup nasip etüdü nasip etkin ya rabbal alamin Allahumma inna nesta'inuk Allah'ın biz özünden gana cerdam sorayız ve nestağfiruk günahlar üzden tövbe kılıp istiğfar ve nu'minu bik senin barlığına birliğine iman keltireyiz ve ana aleyk bardık işimizde sana tövbe kel

сенің рахматыңа шашылауыз нахфид уанарджу рахматак рахматыңды үміт қылып сенің рахматыңа шашылауыз нахша азабак аллахым азабыңнан қорқауыз ин азабак алжидда билкуфари мулхиқ аллахым сенің хақ болған азабың саға иман келтірбегендерге. сенің барлығыңа бірлігіңе иман келтірбегендерге ғана татық тұй اللهم <سؤال> اهدنا بهداية القرآن اللهم قرآن هداية من بزقب هداية برقني يا رب العالمين ونجنا من النيران بكرمة ختم القرآن ختم القرآن الكريمة من باروز دوزقتن دوزقتن دوزق عذابنا ساقتن ورفع درجاتنا بفضيلة ختم القرآن ختم القرآن فضلية من اللهم بزدي جنا خانجي بطاق الغان Darajaların kütür günü ya alamin. Ve kafir anna seyyiatina bi telavati khatmi Kur'an. Khatmi Kur'an'ın telavatının bereketiminin. Allah'ım bizden günahlarımızı keçir günü ya Rabbi alamin. Katalarımızı cöyüp cokkıl günü ya Rabbi alamin. alamin. Allahümme tahhir bi bi khatmil Kur'an. Allah'ım khatmi Kur'an'ın berekesi men jürekter üzdü tazalağın. Vastır uyu bana. Ayıptar üzdü jashırğın jana oğduğın. Vashfi mardana. Vashfi mardana. Orular bergin ya Rabbel alamin. Bizge jana biz dua kılgan orular üzgü bergin. Vahfiz ahlana. ve Vabiladana min jamil afatu al amrad. Allah'ım baldar üzdü. Mekan üzdü. Übile üzdü. Bala çakal üzdü. Mekan üzdü Allah'ım. Orulardan apatlardan saktağın ya Rabbel alamin. Bi, bi barakati khatmil Kur'an-ı Azim, ulu hatmi Kur'an'ın berekesi men Allah'ım. Elimizdi, cerimizdi, bara çakağızdı. Üyü üy bilözdü balelerden saktağın. Rabbena lene, lana ve li validina. Allah'ım bizdin günözdü keçirgin, atenelerimizdin günözün keçirgin. Rabbena gfir li ve li valideyye. Allah'ım menin günömdü keçirgin, atenemdin günözün keçirgin. Allah'ım dua kılgan insanların günözün keçirgin, atenelerin günözün keçirgin. Ve lil mu'minina yevme yakumul hisab. Kıyamatı ise balgan kezde bardıklarımızın günözü

Ulular uzun keçirgin. Sağir ana ve ana. Ulular uzun gülülerin keçirgin. Ya mucibet davet. Ya mucibet davet. E dualardı kabul kılıçı. ya hem. E kaygılardı ketir Ve ya kaygı kapalardı açıp çok kılıçı. Ya mucibet davet mustarrin. muhtaç bulgur mustar bulgundurdun duasını kabul kılıçı. La yakfaleyke bizden işimiz ne nefes kopyayımız. Siz biz sen özün bizde bili üçüsün ya Rabbel Alemin. Günler özü keçirgin. Allah'ım akrimna bi karametul Kur'an. Allah'ım Kur'an'ın kerametimle bizde keremeti okulgun. Allah'ım akrimna ve la Allah'ım bizde sıyılı okulgun korkulvağın. Allah'ım zidna ve la tankusta. Allah'ım sana uzdu kuvvetin kemet begin. Allah'ım bizden sana özlü kavu etkin kime etmekin ya Rabbel Allah'ım vardı anna var Allah'ım bizden razı olgun bizden razı kılgın. Allah'ım bizden razı olgun kıyamatta bizden razı kılgın. Allah'ım tahir akvalen emin allahu. Allah'ım sözlerdü, sözleri üzdü, bepayda sözdürdün tazalagın. Ve Amaldar uzdü, paydasız, kereksiz amaldardan tazalagın ya Rabbel alemin. Allah'ım cürektör üzdü, kör albastıktan, kızganı udan, ekici وألسنتنا من الكذب والنميمة والغيبة تلر غيبة uşakçılıktan, ceman sözlerden, akarat kılığından saktağın ya Rabbel Alemin. Allah'ım tiller üzdü, gıybat kılığından, calgançılıktan, kurduğum ottan, uşakçılıktan saktağın ya Rabbel Alemin. Ve a'yunene minel kıyana, közler üzdü kıyanat kılığından saktağın ya Rabbel Alemin. Ve ibadetene minel riyâ, kılgan ibadetler üzdü el körsün, koca körsündükten riyadan saktağın ya Rabbel Alemin. Rabbena gfirlene ve li ikhvanine lezine bil iman. Allah'ım bizden güne özlük geçirdin. Allah'ım bizden günü özlü keçirgin. Bizden burada iman menen ötüp bir tuğandar özlü keçirgin ya Rabbel alemin. Ve la tecal fihi kulubina gillen lillezine amanu. Allah'ım bir de imandu bendege karata. Bir de imandu bendege karşı bizim cüregözde kör almastık. Cek körü caman körü de kılbağın ya Rabbel alemin. Cüregözde tazalağın ya Rabbel alemin. Allah'ım irfa maktaka ve gazabaka anna. Allah'ım bizde gaza, bizden gazabındı, karındı, baleyindi, artırdı, kırsıklardı bizden alız kılgın ya Rabbel alemin. Allah'ım ecel hazel bele belde amin mutmainna Allah'ım biz din mekanımızdı bu mekanda tınçlık beypildik mekanı kılğın ve sair bilad muslimin başka musulmanlar yaşayan mekanlarda şehirlerde tınçlık kılğın ya rabbel alamin Allahumma amin amin Allahumma atiq riqabana ve riqaba Va ummehatin hemin hınlar. <laughs> Allahım biz din ederiz di, dözaktan kutargın. Ateen ederiz di dinlerin dözaktan kutargın. Çongata çonganeleriz di dinlerin Ya Rabbi ala Allahım Mansur, muslimin. Allah mansur muslimin. Allah İslam ve azal Müslüman. Allahım Mansur İslam'ı ve el-Muslimin. Allahım İslam dini kekçük vadi bergin. Müslüman darı silüklüğün kırkluğunu. Ya Rabbi ala Allah Allah min. Allahım mafillana ma mada. Allahım mafillana ma mada. Min Allahım etkan güneleriz ورحمنا فيما بقي من عمرنا اللهم خلقنا من رزق ميري من جاد غن بزقنا سختنا يا رب العالمين اللهم ارزقنا قبل الموت توبة اللهم ارزقنا قبل الموت توبة اللهم ألهم كلمة استمر ضبابا ارزقنا وعند الموت كلمة الشهادة وذكرك أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كلمة شهادة من جد تأس نسبتكن وبعد الموت جنة علمنا بعيش الناس بالغن يا رب العالمين inna nes'aluka fi hadihi leylet lazimi en la teda'lene zemben illa gafart Yaratkan Allah'ım ilk Ramazan ayının keçelerinde 306 altı yolu hatım bulgun hatım Kur'an'dan beri kesme özünden calbar suranarım meni cana meni minen birge amin de balakan cahe batakılgan cemaatın bir de günü ösün kaltırmasan bardı günülerizi keçirgin ve la karban ve la hemben illa farraj bir de kaygı kapa kaltırmasan kaygılarızı coyup kuvanış kaylandırgın ya Rabbel alamin. ve la dalen ve la asiyen illa hedeyd Allahım bir de günahkar adaşkan bende kaldırmasan, günahkar adaşkan bendelere doğruya bğıt hidayet iman vergin. Ve la maridan illa şefeyt, ve la maridan illa şefeyt. Allahım biz yana biz dua kılğan bir de oru bende kaldırmasan, orulara şifa vergin, orulara şifa vergin, orulara şifa vergin. Ve la meytan illa rahimt, ve la meytan illa rahimt. Allahım bir de meyt iman menen ötüp ketken meytni kaldırmasan öz rahmatın algın ya Rabbi vel alemîn. Ve la mazlûmen illa nasert, ve la mazlûmen Allah'ım Allah'ın birden mazlum hukuku tepselgen japa çekken ayrısa Rabbim Allah paygamber Muhammed dinim İslam kitabım Kur'an degen için imanda İslam'da yaşagan ce için Kur'an yolunda yürgen için japa çekken hukuku tepselgen mazlumlara yardım bergin ya Rabbel alemin Allah'ım yer betinde mazlumlara yardım bergin Zalimler de özüne tapşır. Hasbun Allahu ve ni'mel vakil. Hasbun Allahu ve ni'mel vakil. Hasbun Allahu ve ni'mel vakil. Аллахума киримна вала тухинна Аллахума киримна вала тухинна Аллахума бізді силиу кылгын Біздің қатарзда, биз уа кылга Мусульмандарзда силиу кылгын Kork ya Rabbel alemin. Allahümme zidne ve la tankusne. Allahüm sana uzdu kuvvetin kime itbegin. ...Allah'ım gfirlene. ...Allah'ım gfirlene ma mada. Ve aslihlene ma bakıya. ...Allah'ım tüken günelerizi keçirgin. ...gelecek güneden bizi saktağın. ...Allah'ım gfirlene ma asrarne ve ma ahlenne. Allahümme aşkere yakılgan, kufya yakılgan günelerizi keçirgin. ...Allah'ım gfirlene ma na'lem ve ma la na'lem. ...Allah'ım bilip kılgan, bilmeyi kılgan günelerizi keçirgin. Allahümme bilip kılgan, bilmeyi kılgan günelerizi keçirgin. Allahümme gfirlene ma ahlenne ve ma Allahım aşkere kılgan kupiya kılgan günelerizi keçirgin Allahım kupiya kılgan aşkere kılgan günelerizi keçirgin ya Rabbel alemin Allahım merzuğuna kablel mevte Allahım ölümden burada tövbe kılın nasip etkin Allahım ölümden burada tevbeler kabul kılgın Allahım merzuğuna kablel ölümden burada tevbeler kabul kılgın tevbe kılın nasip etkin ya Rabbel alemin Allahım ahiyyine ala sünneti nebiyyine ve amitne ala milleti habibine ve adıkılın cennete bi şefaati habibine Allahım ceşoğda paygambar abdikil дин менен жашоо насип эткин пайгамбарды көрсөткөн жол менен жашоо насип эткин өткөндө пайгамбарга үммөт болып, имам менен өтүү насип эткин кыяматта пайгамбардын шафааты менен жаннатка кирүү насип эткин аллахым мени жана мени менен бирге бата кылган хатымы курган эже карындаштарыбызды кыздарыбызды өмүр жолдошторубузду аллах таала жаннатта бирге кылгын я Allahım Rabb bana etine fi dünya hasene, ve fil aakhirat hasene ve qina azab alnar. Allahım barzga bul dünya nin jaksıl bergin, aakhirat nin jaksıl bergin. Kıyamet tabaruz da dozuk otna ya Rabbel alaamin. Allahım mafil el müminin ve el müminat, ve el müslimin ve el müslimat. Alahiya min ve el mad. mujib Allahım biz günü özü keçirgin, ateynler biz günü keçirgin. Müslüman erkeklerden Müslüman ayal imanlı erkeklerden iman du günü özdün keçirgin. Tirüler iman tura bagıt bergin. Ötkendirde öz rahmatın algın. اللهم عم... Asmandan yerden gelen balelerden bizi saktağın ya Rabbel Alamin. Allahümme ahli cemim ve tal muslimin. Allezine şahidu leke bil vahdaniye. Ve li nebiyike bir risale. Ve ma'atu ala zalik. Allahümme özünün barlığına birliğine. Peygamberde hak peygamberde iman keltirip. iman mene de ötüp kekke muhammun musulman dadın katarında. Alakan cevap atakılgan cemaatimizden. Kırgızstan eliden dua ümit kılıp ötüp kekken doz da öz rahmatın algın. Allahümme akirim nuzulahum. Ve vasya mudgalahum. Allahümme mürzelerin kenen kılgın. Mürzelerde alardı suylu kılgın ya Rabbel Alamin. Allahümme اللهم <سؤال> اكرم نزلهم ووسع مدخلهم مرزلرن كنان قلقن يا رب العالمين اللهم اجل قبرهم روضة من رياض الجنة اللهم اجل قبرهم روضة من رياض الجنة اللهم بيز دعاء قلقن بيز دعاء ومطلوب اتبتكن مكن دشتر رزد مرزلسن بيشتن بخشلردن بر يا رب العالمين ولا تجل قبرهم حفرة من حفر النار اللهم بيز دعاء ومطلوب اتبتكن مركم دارد مرزلسن دزاقتن ترين چونقردن قلا يا رب العالمين اللهم اغسلهم من الخطايا بالماء والثلج والبرد اللهم بيز دعاء а үмүт кылып өтүп кеткен маркумдардын күнөөсүн camgır menen, su menen, kar menen tazalapçı yokun ya Rabbel alemin. Allahümme nakki minel al hataya, kema yunakka saubel ebyadu min eddenes. Allahümme akkim kirden taza olgun siyahdu, günelerden tazalakın ya Rabbel alemin. Allahümme navil kuburahım, Allahümme navil kuburahım, Allahümme mürzelerin kenen kılgın, mürzelerin nurdu kılgın ya Rabbel alemin. Allahümme arhamna, izâ sırna ilâ mâ sâr ileyh. Allahümme arhamna, izâ sırna ilâ mâ sâr ileyh. Allahümme bir gün bizden de Künümüz bütüp ölüktördün Katar'ına baratırgan künümüzdü. Denemizden canımız çıkan kez de biz öz rahmatın alın ya Rabbel Alemin. Allah'ım cengil can beru nasip etkin. Allah'ım sacda canımız da canımızda alın ya Rabbel Alemin. Allah'ım sacda da can beru nasip etkin ya Rabbel Alemin. Kıyamatta sacda da tirilü nasip etkin ya Rabbel Alemin. İman yolun da ötür nasip etkin ya Rabbel Alemin. Allah'ım merhamna izasırna sırna ila ma asar ileyh. Allah'ım ölüktördün Katar'ına baratırgan kez de. Bizden de çıkar kez de biz öz rahmatın alın ya Rabbel Allah'ım merhamna izah yuhyuna Allahumme erhamna iza ghassaluna Allahum dinevi suudun ıstıktığın muzdaktığın sezmeyi kalıp Müslümanlar birdi bizdi canaza için gusul kıldırıp juun turgan kezde biz öz, rah öz rahmatın algın ya rabbel аллахым мусулман бир туугандарыбыз бізді жаназа үшін гусул қылдырып қалған кезде бізді өз рахматыңа алгын я раббила аламин аллаху аллахым түрдүү кооз кийимдерге эмес кепинге оролгон кезибизде бізді өз рахматыңа алгын я раббилал аламин аллахым кепинге оролгон кезибизде бизди өз рахматыңа алгын я раббила аламин аллахым кепинге оролгон кезибизде бизди өз рахматыңа алгын я рабби жаназа. алаллахым біз намаз окубастан бізге төрт такбирлүү жаназа оқылған кезде бізді өз рахматың алғын, я раббил аллахым бізге жаназа оқылған кезде өз рахматын алғын. я раббиал аламин аллахым бизге жаназа оқылған кезде өз рахматыңа алгын я рабби алмаллахым түрдүү унааларга емес мұсылман бир туугандардын мүрзөсүнө көтеріліп табытта мүрзені көздей жол алған кезибизде бизди өз рахматыңа алғын я раббал аламин аллахым мүрзөнү көздөй жол алған кезибизде бизди өз рахматыңа алгын я раббиа аламин Аллахым түрдүү кооз үйлөрдө эмес қараңғы көрдө топурактын астында жалғыз қалған кезибизде бизди өз рахматыңа алғын я раббил Allah atik rikabena ve rikab abayine ve ummahatine minennar. Allahümme yık Ramazan ayının keçelerinde. 306 hatmi Kur'an'ın bereketi özünden calbar suranarım bizde alakan cay batakılgan cemaattı. Hatım kurgan ece karındaşlarımızdı, kızlarımızdı. Mekendeşlerimizdi ya Rabbel Alemin. Cerideşlerimizdi, her bir musulmanlardı. Dozok otundan saktakın ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizim ateylerimizin denesini dozoktan saktakın. Allah'ım etik rikabene ve rikab evladine ve benatine minennar. Allah'ım bizim nerevizdi. Baldarımızın, kızlarımızın denesini dozoktan saktakın ya Rabbel Alemin. Allah'ım etik rikabene ve rikab ecdadine ve ceddatine minennar. Allah'ım çoğata çoğalelerimizin. Tayin taytalarımızın denelen dozuktan kurtarğın Allah muatik rikabena ve rikab auladına ve banatına minen nar Allah muatik rikabena ve rikab auladına ve banat minen nar Allahım baldalarımızın kızlarımızın gelinlerimizin

Allah'ım bizge Kur'an'ı yürütkün, şariatçı olun da İlim bergen ustazlarımızın denelerini dozoktan kutkarın. Allah'ım ustazlarımızın mürzelerini durduğu kılgın. Allah'ım ustazlarımızın denelerini dozoktan kutkarın ya Rabbel Alamin. Cennat-ı Firdavs'ın nasip kılgın ya Rabbel Alemin. Allah'ım ustazlarımızın menen, atayelilerimizin üzmenin, cakınlarımızın menen, bala çakağımızın menen, nevere çevelerimizin menen, mekendeşlerimizin menen, alakan cebataklan cemaatimizin menen, cennat-ı Firdavs'ta bir gebe olu nasip etkin ya Rabbel Alemin. Cerat kanalım özünden cel barı suranarım. İyik ayının keçelerinde, hatımı Kur'an'ın berekelerimizin Өзім үшін арзыбаган байлық билік мансап сурабаймын аллахым элиме бекем иман бергін. бергін аллахым элиме бекем иман бергін ыймандын берекесімен элиме биримдик бергін кысық, цaman söz, цaman сактагын, аллахым элиме биримдик бергін ынтымақ бергін елімді жеримди асмандан жерден келген апаттардан жаман кырсык жаман сөз жаман көзден сақтағыны э раббыл аамин жараткан аллахым өзүңдөн жалбарып суранарым журтб журт башчыларыбызга туура бағыт берген. Ақ жолду ақ жолды ак жолдо жүрүү насип эткин арам жолды арам көрсеткен арамдан алыс кылгын арам ниеттүүлөрдөн алыс кылгын я раббала аламин туура багыт бергин адилеттүүлүк бергин ыйман инсаф бергин тафих бергин туура бағыт бергин я рабба аламин ел эл деген саясатчыларга да аллахым туура бағыт бергин Иман бергин инсаф бергин аллахым ак жолга көрсөткүн ак жолда жүрүү насип эткин арам жолдан сақтағын аллахым элибизди жерибизди койнунда қотырташы бар жаман ниеттүү душмандардан сактагын я раббала аламин жараткан аллахым өзүңдү сүйүүнү насип эт өзіңді сүйгендерді сүйүүнү насип ет аллахым пайғамбарды сүйүүнү насип эт пайгамбар алейхисалам сүйгендерді сүйүүнү насип ет аллахым өзіңнің сүйүүңө пайғамбардың сүйүүсүнө татыктуу тұрмыс өткізуді насип кылгын я раббала аламин аллахым сенин сүйүүңө пайгамбардын сүйүүнө татыктуу амал қылуды насип эткин я раббала аламин жараткан аллахым кыяматта пайгамбардын шафаатын наси кылгын я раббала аламин о жүрөктөрдү өзгөртүп туруучу зат жүрөгүбүздү иман жолунда бекем кылгын я раббал аламин аллахым бизди бала чакабызды кереметтүү куранга пайгамбардын сүннөтүнө элине жерине ак кызмат кыла турган инсандардан кылгын я раббал аламин аллахым bizim baldarımızdı, kızlarımızdı, nevreçelerimizdi. İman yolundan adaştır bakın ya Rabbel Alemin. Ceratkan Allah'ım özün kerim Kur'an'da. Ve kâle Rabbukum, du'un estacib lakum. Rabbin ara itti. Dua kılıkla duan cevap verin degensin. Allah'ım bana biz calbar dua kıldık ya Rabbel Alemin. Allah'ım günü kör bendeler. Allah kancaya bata kıldık ya Rabbel Alemin. Sen meyrim düşsün. Sen keçirim düşsün. Sen boğur gersin. Ar-Rahman, Ar-Rahimsin ya Rabbel Alemin. İyâke na'bud ve iyâke аллахым жалғыз өзіңе ибадат кылабыз Жалғыз өзіңнен жардам сұрайбыз Жаратқан аллахым фатиха сүресінің сырлары менен аллахым фатиха сүресінің берекеси 306 hatım Kur'an'ın berekesi minin, Allah'ın paygambarı olgun salavatın berekesi minin, dualarınızı kabul kılın... ya Rabbel Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. İyâken abudu ve iyâken esta'in. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezine namta aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim ve raddalin. Ceratkan Allah'ım özünden cel barıp suranarım. Bütün elde, bütün cerde. Eliden, ceriden, tuğganırıqdan. Alısta cürgen mekendeşlerim ооруларына шыпа бергин я раббила аламин муктаждарына жардам бергин я раббал аламин карыздар бенделер карыздан құтылуға жардам бергин ырыстарына кесиптерине береке бергін адал ырыскы бергін алардың қатарында баарыбызга адал ырыскы бергін ырыскыбызга береке бергін тапканыбызды аллахым өзің разы болгон жолға иштетип насип эткин бізді ысырапкорчулуктан алыс қылғын я раббила аламин аллахым бөтөн елде бөтөн жерде бала чақасын багам ата энемди багам деп жүрген мекендештерим аллахым өзің ийгилик бергін я раббила аламин шыпа раббал аламин ырыскыларына береке бергін кестеріне береке бергін аларды да асмандан жерден келген апаттардан жаман қырсықтардан жаман сөзден, жаман көзден сақтағын, я аламин ата енелері менен бала чакасы менен бақтылу болуу насип эткин я раббала аламин сапарда жүргендерді есен аман сапардан Uy bülüsüne aman kerevüsü nasip kılgın ya Rabbel Alemin. Oru kanalar jatkan Beytap kanalar da jatkan orullar Allah'ım şifa vergin ya Rabbel Alemin. Jaratkan Allah'ım dualarınızı kabul kılgın ya Rabbel Alemin. Allah'ım dualarınızı kabul kılgın ya Rabbel Alemin. Hatım Kur'an'dan berekeleri menen ya Rabbel Alemin. Süyüktü paygambar olgun salavatlarının berekesi menen dualarınızı kabul kılgın ya Rabbel Alemin. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammedin salatan tunaccina biha min cemil ahvali ve lafad. Ve tağzilana biha cemil hajat. Ve tutahhiruna biha min جميع ve وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير جنات قن الله مزون نجال بارس رارم إيمان غا إسلام غا قران غا حياة غم بارس سنتنا الخان جاي بطا قلبيتقان هر بير جامعهتن جيرگنده кандай تيلك максати болса кабул кылгын يا رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين امين برحمتك يا ارحم الراحمين امين